Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Wattini wazzaytun. Babaan iti higos ken iti olibo. Waturi sinin. Ken iti bantay ti Sinai. Wahadal baladil amin. Ken daytoy a syudad ti talged. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Pudno nga pinarswami iti tao, manipod iti kasayaatan a sukog. Thumma radadnahu asfala safilin. Kalpasan na ket impababami isu ti kababaan kadigiti kababaan. Illal ladzina amanu wa amilus solihat falahum ajrun ghairu mamnun. Malaksid kadigiti adda iti pammatida ken agar-aramid iti naiimbag, addaan danto iti awan pa ay nga gungguna. Fama yukazzibuka ba'du biddin. Kalpasan na, inya pa'y iti mangiliblibak kang ka iti umay nga panangukom. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Haan kadingan ni Allah iti kasiriban kadigiti ukukum.